Tamassi tikilluaritsi. Nunatta karsia aappaagu sinneqartoortussanngorpoq. Tamanna aningaasaqarnermut naalakkersuisup ualeq manna saqqummiuppaa. Tassa inuiaqatigiinni nammaqatigiinnerusuni pilersitsiniarnerup alloriarnerup ilaatuttaarusuppara. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Eqqartuussinissaq oqallisaaqisoq ullumilu aallartittoq siulliullugu saqqummiuteqqaasarput. Bjarne Bjørnsdóttirimik toqutsisutut toqutsinermiluunniit peqataasutut kalaaleq unnerluutigineqartoq Reykjavikimi eqqartuussivimmi nassuiaanermini pisuunnginnerarpoq. Inuttarli alla tikkuarlugu. Eqqartuussivimmi najuuttut ilaat tusagassiortoq isigisaminik oqaluttuarpoq. Islandimi ullaaq eqqartuussivik tusagassiortorpassuarnik najorneqarpoq. Najuuttut ilaat Islandimi tusagassiorfinneersoq unnerluutigineqartoq nassuiaammat ima maluginiarpaa. He looked sad and not very confident, I would say. Nikallungarpasippoq imminullu tatigerpasippallaanngitsoq oqarsinnaavunga. Nipaatsunnguamik oqaluppoq ilisimannittut nassuiaasarfianiinngilaq, kisiannili illersuisunilu nerrivimmi issiapput. Arnamik nutserisoqarpoq, taanna kalaallisuumiit islandimiusut nutserivoq. Unnerluutigineqartoq kalaallisut nassuiaavoq. Piffissap sivisunersaani ammut isigivoq, nerrivimmut natermulluunniit isigaluni. Unnerluutigineqartoq susoqarsimaneranik saqqummiussivoq. Unnerluutigineqartullu pisuunnginnerarnermini saniatigut kalaaleq inuttaq alla suliamut matumunnga atasumik sapaatip akunnerini marlunni tigummigallagaasimasoq maanna tikkuarpaa. Taassuma Bjarne ilaasoralugu biilinik ingerlasoq ilaasorinagu utertoq unnerluutigineqartoq eqqartuussivimmi nassuiaatigaa. Qanoq sivisutigisumik peqannginnersoq nalornissutiginerarpaa ullorissanillu isiginnaarsimanerarluni. Taava takkuppoq. Bjarne sumiinnersoq apeqqutigaara akivorlu qanittumiittoq pisuinnarlu uterniarluni aalajangersimasoq. Unnerluutigineqartoq nassuiaavoq. Inuttaq maanna unnerluutigineqartumik tikkuarneqartoq oqarpoq unnerluutigineqartup oqarneratut biilersimasinnaanani. Aalakoorpallaarsimavormi biilernissamullu allagartaqarani. Biilersimanissara qularaara. Biilini sinilerama oqaloqatigisimanissaa nalornisigaara. Ilaatigut inuttaq eqqartuussivimmi nassuiaaneranit visir.is allappoq. Unnerluutigineqartup nassuiaatigisimasaanit maanna nassuiaatigisai nutaajupput. Uppernarsaatit eqqarsaatigalugit unnerluutigineqartup sooq DNA-mik ilisarnaatini Bjarnep singiini nassaarineqarsimanersut nassuiarsinnaanngilaa. Unnerluutigineqartoq assamini sakiamminilu sooq qitsoorneqarnersoq aamma aperineqarpoq, tamatumunnga nassuiaavoq sinimmini kumittarluni. Misissueqqissaartartut pisortaata nassuiaatigaa biilit issiaviini seqinermut assiaqummi kiisalu aquttarfiata nalaani biilillu matuani aammik nassaarsimallutik. Akerleriissuteqarneq biilini aallartissimassasoq Leif Halldórsson eqqartuussivimmi nassuiaavoq. Misissueqqissaartut pisortaata erseqqissaatigaa Bjarnep DNA-vanik inuttami tikkuarneqartumi nassaarsimanatik. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut sinneqartoorfiusussaq aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep ullumi tusagassiortunik katersortitsinermini saqqummiuppaa. Tamassi tikilluaritsi. Naalakkersuisut aappaagamut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaani 8,6 million koruuninik sinneqartoorfiussasoq missingersorneqarpoq. Ukiunilu sisamani tulliuttuni katillugit 40.000 koruuninik nunatta karsia sinneqartooruteqassasoq naatsorsuutigineqarluni. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi inuiaqatigiinni inuit ikiortariallit ingerlariaqqinnissaannut periarfissaanik aqqutissiuussisoq naalakkersuisoq nassuiaavoq. Aningaasanut inatsimmi immaqa Manngernerpaatut sammisimasarput tassaavoq inuiaqatigiinni ingerlaaqataalernissamut isumagineqartariaqartut inuit periarfissinneqarput, tassani aamma ilinniarnikkut nunatta avataaninngaanniit isumalluuteqaannarnani ilinniagaqassutsikkut qaffassarnissamut. Taavalu nunatta avataaniit aamma sulisussanik tikisitsiortortarneq killilersimaarniarlugu piginnaasanik inulerinermillu tunngasumik suliaqarnissaq. Tassa inuiaqatigiinni nammaqatigiinnerusuni pilersitsiniarnerup alloriarnerup ilaatuttaarusuppara. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede. Aningaasaqarnermut inatsisissatut siunnersuummi ilanngutasi tigussaasut suuppat? Tassa isumaqarpunga isumaginninnikkut suliassat, taavalu aamma ilinniartitaanikut suliassat, inuiaqatigiinnilu sanngiinnerusortatsitut taasinnaasagut aammalu sulinerup kajuminnarsarneqarnissaa tassa inatsisiliornikkut. Taakkua alloriarfiginissaat pissanganarnerpaatut isigivakka. Taavalu aamma sanaartugassanik annertuunut siunissami aningaasarsiornikkut piareersaataasumik ilusissamik teknikkimik nutaamik suliaqarnerput aamma tassani immikkutaarusussinnaavoq. Aqqaluaq B. Egede, tassa 2021-mut katillugu 40.000 koruuninik sinneqartooruteqarnissaq uani aningaasanik inatsisissami atuarneqarsinnaavoq. Qanoq pingaartigiva aamma sinneqartooruteqarnissaq? Tassami aningaasanik milliardilikkaanni kaaviiaartitaqarfiusumi 40.000-it taakku annertugisassaanngillat. Immaqa oqaatigilluaannaraanni aningaasanut inatsisissatut siunnersuut oqimaaqatigiisoq taamaalillunilu siunissami pisariaqartitatsinnut aningaasalersuinissami aamma periarfissiisoq taanna taamatut isigerusunnerivara. Tassa arlallit aningaasanut inatsimmi aningaasat ilusilersugaanerat aallaavigalugu siunissami aningaasarsiornikkut amigartooruteqarujussuannginnissarput tassuuna matussuserniarsaralugu aaqqissuussinerit ingerlapparput. 2021 tungaanut qanoq qulakkeerneqarsinnaava ilumut taamatut tassami 40.000-it sinneqartoorutiginissaat 2021? Tassa naalakkersuisutut pisunut naleqqussapallassinnaanernut periarfissaq atorluaqattaarparput, assersuutigalugu massakkut aamma pisunut malinnaanitta kingorna aamma aningaasaqarnikkut siunnersuutinik nutaanik aamma suliaqarpugut, taavalu aamma qalerallit akiisa appariartornerat aamma malinnaaffigeqqissaarparput. Ila pisunut taamaattunut naleqqussarnissamut aamma sillimmatinik pigisaqartarpugut. Tassa uani aningaasarsiornikkut ajalasuunnginnissamut mianersortumik aaqqissuussinermik aamma malitseqartipparput. Tassa una malinneqarluariataanaavoq? Tassa apeqqutaavormi qalerallit eqqarsaatigalugit qanilerpiaq inissitseqarnissaa taanna siornerlugu oqaatigisinnaanngikkallarparput, kisianni malinnaaffigeqqissaarparput aningaasatigut kingunissaat aamma tamaasa sillimmartaarfigalugit. Uterfigeqqissavarsi. Kalaallit Nunaata karsiata aningaasaqarnera ingerlalluarpoq. Siunissarlu eqqarsaatigalugu aningaasaqarneq qajannaatuinnaanngilaq. Taama oqariartuutilimmik naalagaaffiup aningaaseriviussua misissuinermini naliliivoq. Nunatta avammut tunisaqarnera kiffartuussinerullu 2015-imi minus 10,9 procentimeeriarluni, 2016-imi qaffariapiloorluni 10,4 procentinngorpoq. Nunatsinni tunisat ataatsimut nalinga aamma qaffariaateqarluni 2015-imi 1,7 procentimeeriarluni, 2016-imi 7,8 procentinngorpoq. Ukiuni taakkunani qaffariaataarujussuartoq aalisarnerup ingerlalluarneranik pissuteqartoq misissuinermi atuarneqarsinnaavoq. Naak 2015-imi 2016-imut qaffariaateqarfiulluaraluartoq taamaattoq siunissami ungasinnerusumi nunatta aningaasaqarnerata nakkutigilluarneqarnissaa naalagaaffiup aningaaserivissuata misissuinermini aamma erseqqissaatigaa. Raajat, qalerallit aamma saarulliit ukiuni kingullerni qallorneqartut nunatta karsianut pilluaataapput. Nunatsinnilu aningaasarissaarnerulernerup kingunerisaanik innuttaasut aamma pilluakkataarutissaqarnerulerput. Tamakku uani naalagaaffiup aningaaserivissuata misissuinerani atuarneqarsinnaapput. Taannali aamma mianersoqqussutinik imaqarpoq, soorlu aalisarnerup iluani. Pingaartumik qaleralinniarnerup ineriartornera qalerallit amerlassusaannut aningaasaqarnermullu kingunerlussinnaavoq. Sinerissamut qanittumi aalisarnermi kangerlunni immap sinerissallu akornanni pisartumi aalisartoqarpallaarnera takussutissaqarpoq ingammik Qeqertarsuup Tunuani. Aalisarneq maanna nunatta aningaasaqarneranut aalajangiisuulluinnarpoq. Inuussutissarsiornikkulli periarfissat allat inerisarneqartariaqarmata ilinniartitaaneq aningaasaliiffigeqqinngikkaluarlugu siuarsarneqartariaqarpoq. Hvis man skal have det lidt mere konstruktivt. Iluaqutaasussat eqqarsaatigissagaanni taava ilinniarneq aamma suli ilinniarneq aallunneqartariaqarput. Nunatsinni mittarfissuassat aamma siunniunneqartut ilagaat. Aammali Nuup ilaani siorarsiorfimmik taallugu illoqarfiliorniarneq ingerlanniarneqarpoq. Suliniutilli angisuut arlallit ataatsikkut pissappata sanaartornermi sulisussat aamma aningaasaqarnerup sunnernerlunneqarnissaa mianersoqqussutigineqarput. Mittarfiit illoqarfimmillu ineriartortitsinissaq ataatsikkut piviusunngortinniarneqassappata qularnanngilaq suliaqarfinni allani akunnattoortitsissasoq aningaasartuutillu qaffannissaanik kinguneqassalluni. Tassami Danmarkimi Islandimilu sanaartorneq annertuumik ingerlanneqarmat. Man skal passe på med at kaste sig ud i urentable investeringer. Imminut akilersinnaanngitsunut aningaasaliisarnissaq mianersuunneqassaaq. Taamaalioraannimi ukiorpassuarni anigoruminaassinnaavoq. Inatsisartut ullumikkutut aningaasaqarnermut inatsimmik aqutsippata namminiilivinnissamik kissaateqarneq piviusunngorsinnaanngitsoq uparuarneqarpoq. Tassanilu peqqinnissamut utoqqarnullu isumaginninnermi aningaasartuuteqaleriartuinnarneq minnerunngitsumik tunngaviupput. Misissuinermilu inerniliussaq ilaatigut ima nipaqarpoq. Kalaallit Nunaanni aningaasaqarnikkut politikki tunngaviusumik qajannaatsuunngilaq. Aqqaluaq Egede, uani ilanngutassiami oqaatigineqarpoq nunattagooq aningaasaqarniarnera qajannaatsuunngilaq. Tamanna qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaava Naalakkersuini? Tassa isumaqarpunga nunatta aningaasaqarnera qajannaatsumik inissisimavoq. Siunissamilu aaqqissuusseqqinnermi suliassat ullumi saqqummiissagut isumaqarpunga aningaasarsiornerup pataajallisarneranut ilapittuutaapput. Aammalu naalagaaffimmut misissuisimasunut immaqaluunniit nunatta aningaasaqarneranut misissuisimasunut aamma erseqqissartariaqarpoq. Uku aningaasaliinerit annertuut pineqartut kukkusumik ingerlaleqqunagit missingersuusiortarneq pillugu inatsimmi inuiaqatigiinnut akilersinnaanngitsumik aamma nanertuutaasunut sanaartugassanik annertuunik piusoqarsinnaannginnerannik inatsisiliornikuuvoq. Taava oqarput una misissuineq ilumuunngilaq. Naamik misissuinermut una ajunngitsumik tikkuartuipput aamma aalisarnerup pitsaasumik ingerlanera nunattalu aningaasarsiornikkut patajaalliartornera tikkuarpaat. Tassanili aamma aningaasaliinissanut annertuunut tunngatillugu qiviarneqarsimarpasinnginnami missingersuusiortarneq pillugu inatsimmi nunatta avataanut attartornerni aningaasanik malitseqartussani inuiaqatigiinnut eqqornerluutaasinnaanngitsumik aatsaat suleriaatimik aqqusaagaqaqqaarluni aatsaat taanna anillakarfigineqarsinnaavoq. Taamaammat inuiaqatigiit aningaasaqarnerat illersorniarlugu massakkut aningaasanik immikkoortitereriaaseq ileqqaareriaaserlu nutaaq pilersinneqarnikuuvoq. Aqqaluaq B. Egede, piffissami uani assut oqallisaavoq Qeqertarsuup Tunuani qalerallit millisimapput, ikilisimapput. Aappaagumut inatsisissami taanna eqqarsaatigilluarpisi? Tassami aningaasaqarnikkut naalakkersuisoqarfimmi nakkutigeqqeqqissaagassagut tassa taakkuupput raajat aamma qalerallit saarillit allallu aningaasarsiornikkut immaqa ajapersimaarfigisagut pineqaraangata nakkutigeqqeqqissaartarparput uanilu pisumi qalerallit pakasaavallaannginnissaat neriuutigiinnarsinnaavarput kisianni taamatut aningaasaqarnikkut pakasaariataasagaluarpata aamma sillimmartaarfissanik nutaanik ujaasilluta sillimaniarnissarput avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa piareersimavusi qanoq iluseqariaannaannissaanut. Ja, ilusivinnik ataasiakkaanut tikkuasinnaanngikkallarpugut kisianni misissuivugut taamatut pisoqariataasagaluarpat inuiaqatigiinni toqqaannaq eqqiunerluttuunngitsumik aaqqinneqarnissaanut siunnerfeqarluta. Aqqaluaq B. Egede, tassa aamma uani oqaatigineqarpoq aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut akuerineqassappat aningaasatigut allaat 300 millioner tungaanut annaasaqartoqarsinnaanera. Tamanna aamma sillimaffigivissi? Tassami aalisarnermut Inatsisartuni naalakkersuisunilu suliarivarput aamma siunertaanngilaq 300 millioninik annaasaqartalernissaq. Uani inatsisissap naammassineqarneratigut aalisariaaseq inatsillu aalisarnermut qanoq periarfissiinerat aamma kikkunnut aalisartitsinerat aningaasarsiornerullu qanoq ingerlaarnera taanna aalajangiisussaavoq. Massakkumut sanilliullugu ujartorneqassasorivara aningaasarsiornikkut selskabini iluanaariterujussuit inissisimasut inuit aqqusaarnerullugit ingerlalernissaat periarfissinneqassava. Imaluunniit ullumikkutut ingerlaannassuugut. Taamatut isummersornissaq isumaqarpunga inuiaqatigiit pisuussutai pineqartillugit peqqinnartorujussuusoq aningaasarsiornikkut atugarissaarnerup inuiaqatigiinni qanoq ittut sannamik iluseqarnissaa tassani oqallisigineqassaaq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. 2017-imi qaammatini arfineq-marlunni siullerni King Fahd Qatarallit saarulliillu tunisat siorna taamaalioreeranut tunisanut naleqqiullugit ikileriarput. Tassani Qatarallit tunisat ikileriangaatsiarsimapput. Tassa ukioq maannamut Qatarallit 13.880 missaanniittut pisarineqarsimammata ukioq kingullerlu taamaalioreerani 5.000 tonsit sinnilaarlugit amerlanerummata tassa 19.250 tonsit pisarineqartut taama Naatsorsueqqissaartarfik nalunaaruteqarpoq. Nassuttuumi sapaatip akunnerini pingasuni nuna ikuallattoq siallerneq iluaqutigalugu nuna aamaarusaaginnalersoq. Qaasuitsup qeqqaterisartup pisortaa Bjarne Gregersen taama nalunaaruteqarpoq. Ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq nunap aamaarusaarnera peqqutaalluni nuna ikuallaleqqissinnaasoq. Nunap iluani nuna annertooq suli aamaarusaarsinnaanera avaqqunneqarsinnaanngilaq, qeqqaterisartup pisortaat Bjarne Gregersen oqarpoq. Oqaluffik una tassa Ittoqqortoormiini oqaluffik aserfallakkiartorpoq. Tamannalu Naalakkersuisunit iliuuseqarfigineqaqqullugu biskoppip najukkamilu ataatsimiititaliap Ittoqqortoormiiniittup kissaatigaat. Oqaluffimmi nunap qeriuaannartuunera peqqutaalluni ueriartortoq biskop Sofie Petersenimit oqaatigineqarpoq. Kommunip nakkutilliinermi oqartussaasuisa oqaluffik naalagianut navianartorsiortitsimmat Namminersorlutik Oqartussanut iluarsartooqquaat. Assiliartorpara filmiliaralugulu kuuleriannguaq tigoriarlugu natermut iligakku ammut ingerlaalerpoq. Malunnarluni ueriartornera biskop Sofie Petersen oqarpoq. Ilagiaqarnermut naalakkersuisup Doris Jakobsen Jensenimit oqaatigineqarpoq. Illumik pioreersumik utaqqiisaa oqaluffittut atorsinnaasumik ujarlertoqassasoq. Taavalu timersornermiit ilanngutassiamut. Arfininngormat silagissuup ataani Leif Iluanaarajuup maratonia Qassiarsummi kingumut ingerlanneqarpoq. Ukioq manna ukiut arfineq-pingajussaa ingerlanneqartoq aatsaat taama peqataaffigineqartigaaq. Peqataasut ilaat malinnaaffigilaariartigit. Arpattorpassuit akornanni 71-inik ukiulik Leif Iluanaarajuup maratonianut 21 kilometerimut arpaqataavoq. Pissanganaqaaq arpaqatissaq ullumikkut. Tooraaraq ukiut marluk matuma siorna nappaassuarmi kræftimik eqqugaavoq, taamaakkaluartoq. Eqqarsaraluarama taamanikkut, nå, tassa immaqa tassa maanga tassa killeqarpoq. Kisianni ukioq ataaseq pinngeriarlunga tassa aallarteqqikkama nuanneq aamma soorunami ikinngutsoq arpaqatillugu tamarmi ikiuutarnerani taanna taamaasillugu qaangerpara. Nuanneqaaq. Nanortalimmiit aamma peqataasoqarpoq. Nuannerunaq. Taava amerlatigisut peqataaffigilerluni nuann-. Siornarninnga amerlanerunermi nuannikuluussaqaaq. Soorunami sapinngisaat tamaasa kisianni itsiinissaa takorloorsinnaavallaanngilara. Aqqut takeqimmat. Lidt stressende lige for tiden. Arpaffiup aqqutaani imermik sassaalliisoqartarnissaa pisariaqarluinnarpoq. Ja. Taakkulumi aamma ulappupput. Ulapilaaqaagut massakkut ulapinnarsilaaqaaq amerlanermut ingerlasut. Imaattoq ilaannalerngulaartarpoq suk sangissallutta ilinniartigitarparput. Suanik sangissasoq. Tooraararli akunnerit pingasut sinnerlugit ingerlareerluni apuuffissaminut apuuppoq. Nuanneq! Assut qasileraluarluni kisianni nuanneqaaq. Pikkunarseqqissimagami. Qummukajaarami immaqa tallisimagami. Kisianni nuanneqaaq. Tassa apuuppunga angorusuttara anguara. Pilluarit. Qujanaq. Leif Iluanaarajuup maratoniani franskeq ukioq manna ajugaavoq. Taanna nunarsuarmi 100 kilometerimik arpannermi aamma ajugaanikuuvoq. Kakka, norm 2-nngorput kalaallit norm 1-inngorlutik. Sakkortoq. Taava 2 kilometerikasik ilalaarninngivaat malunnaataa. Taavalu anooqaavinnani Issormiut tungaanut ingerlagatta qattungaavilluni. Immaqa 25 tungaanut kialluni sakkortunaavipparput. Kisianni pikkunaqaaq. Arnani Nuummeersuuvoq ajugaasoq. Ilimagisanni sakkukinnerulaarpoq. Sakkortunerusorigaluarakku. Kisianni nuanneqaaq. Qummukajaqaqaaq. Ajugaanissaq ilimagisimavit? Asukiaq seeqquk suliariteqqammiakka naluakka. Kisianni eqqarsarpunga apuussissaanga. Nanortalimmiorli nummer 2-nngorpoq. Ilimagilaarpara immaqa 5, 4, 5 missaa. Ja. Qitornakka ilaqutakka. Qujanaq tapersersortarasi. Qujanaq. Torrak, pilluaqquloorit. Qujanaq. Leif Iluanaarajuup marathonianut takissutsinnut assigiinngitsunut peqataasut ukioq manna 126-upput. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, aqagu taamaalippat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.